fans. Ngota Mbwekisi Mbwekisi. Kwa majina ni Mwene Anointing ama Daniel, mnanifahamu. Pale Facebook ni Mwene Anointing. Huwa tunapatana huko, tunasalimiana, tunangoteana, na tunaongea mengi. Leo hii nimekuja hapa nijibu maswali tu kadhaa ambayo mashabiki wamekuwa wakiuliza. Kwa nini nisiimbe gospel? Hiyo tu ndio swali nataka kutackle leo. Kwa nini nisiimbe gospel? Sijasema gospel ni mbaya, kuimba gospel ama kuna shida mtu akiimba gospel, no. Wengi wenu wamekuwa wakitarajia niimbe gospel because of the foundation yenye nimeweza kulewa nayo. Lakini leo hii nataka tu niwajulishe kitu kimoja, kana kwamba talenti zote hutoka kwa Mungu. Hiyo ya kuimba gospel, kuimba mbenga, kuimba wangala, kudance, kupiga gitaa, kupiga drum, yaani hizo talenti zote pia. Hapa talenti ni mingi tu, na zote tunajua vizuri kana kwamba Mungu ndiye huwa anatupea. Anatugawanisha kila mtu yake, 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 uwe kwata vaa, kwata vaa, kwata vaa, kwata vaa, na kwĩkwata vaa. Na ũithi ũtanĩthye talenti yaku. Kwa hivyo nataka kusema kana kwamba there before nilikuwa nimewaambia kana kwamba mimi nitaimba gospel. Lakini leo hii nataka tu niwajulishe kana kwamba I have changed my decision. Na sijalazimishwa na mtu ama I was not forced by anybody to change my decision. Hiyo tu ni fikira zangu mimi ambayo nimeketi chini, nika decide and I have decided kana kwamba naenda kuimba mbenga. So, mashabiki wangu, yu kĩla mũkwĩkala mweteele, mwĩkale mwĩsĩ kana wathi ũla wũkĩte nĩ wathi wa mbenga, ti gospel ĩngĩ. Nyie nĩendete kwina mbenga, mwĩkale mweteelete wathi wa mbenga. Na ndinalasimĩthw'a nĩ mũndũ kũchange mind yakwa, kana kwamba nĩkane na gospel nĩthi nine mbenga, no. Ĩsu no decision yakwa, kĩnengo kyakwa. Kwoou, mashabiki makwa, what I can tell you that mi niko ready. Kitu tu chenye nimebakisha tu kidogo, si unajua mambo ya wimbo tu inataka tu umejipanga financially, pia support ya mashabiki, pia kitu ingine ni kana kwamba bandi lazima upange vizuri. Lazima ukuwe na magita, lazima ukuwe na drum set, vocalist, au hizo vitu zote, lakini for now, nimejipanga panga tu kidogo. Niko na manager wangu wa band. Band saa hii iko na manager. And I have some supporters tu hapa kwa mtaa. So kitu chenye imebaki tu ni kwenda studio, ni record. Na niwaletee wimbo. Kitu tu imepangwa vizuri, yaani kitu iko na material. Kitu iko na material, wimbo tu imepangwa vizuri, unaangalia unaona yenyewe hii kitu imepangwa, hii ni wimbo tu imeiva. Imekaangwa, imewekwa kitunguu, imewekwa Royco, imewekwa, yaani every spices itakuwa hapo ndani. Saa hizi tu naendelea, saa hii ni Royco tu, ni wakati wa kuweka Royco, koroge koroge kidogo hivi. Nũndũ mashabiki nĩmwendete mũno, ndiesa ũmwetee, yaani, kĩndũ kĩte kĩvĩvĩthye nesa, ti sawa. Nenda kuua kĩndũ. Ũkwĩw'a? Nenda kuua kĩndũ, yaani nipike kitu imekomaa, kĩndũ kiue kĩave piũ. Nũndũ ndyĩtĩkĩla ũmwĩvũĩa, yaani nĩmuie syĩndũ, nĩmũvũĩe syĩndũ mbĩthĩ. Mwĩe mwambĩĩe kwalw'a nĩ maku mwakwatie kwĩtũũa, numye mashabiki angĩ va? Ndiesa ũmwone syĩndũ syĩmwĩtũĩsye, nenda ũmuĩa kĩndũ kĩkomau kĩvĩvĩthye nesa, o nenyu mwasa mũĩwe ĩkwende. Nĩvo vau, ũsu nĩwe mwene anointing, etwa anoint mpaka mwĩso. Kwa hivyo mimi niko ready niwa anoint. Nitakuwa anoint shabiki Kenya yote. Niwa anoint. Nĩmũmbe anointing, Kĩla mũndũ ethĩe mwa anointed vyũ, yani wethukĩĩsye ũyu wenyewe ũsu mwene anointed. Kĩla kona yonse ethĩe masya no mwene anointed. Material mevo, wathi nĩwũkĩte, kwoou tegea. Kĩla ngwenda no kana mũthi vaa Facebook, ũla ũtanifollowete, mwendee ũnifollow. Facebook nĩtawa Mwene Anointing, Mwene Anointing, Facebook, my page. That is not a profile, but a page. Ĩsu nĩ page. Kwoou ndũkakome na ka profile vu koĩta Mwene Anointing ũfollow. Yakwa nĩ page, not a profile, not this. Page, not a profile. Kwoou enda ũfollow page ya Mwene Anointing. TikTok pia the same same, nĩ Mwene Anointing. TikTok the same same to Facebook, Mwene Anointing. YouTube channel kyakwa kĩla official nĩ Mwene Anointing Official. Ona vo kũu wenda ũsubscribe, ũlike, na wĩ comment. Subscribe, like, comment, na ũyongela kũshare. That my original channel and an official channel kya YouTube. Kwoou Facebook nĩ Mwene Anointing, TikTok nĩ Mwene Anointing, vu no ũfollow. YouTube still no Mwene Anointing. Ome nenda mwĩngwate kw'oko, nishikeni tu mkono. Tuanze hapa chini na nyinyi, tukienda juu. Bottom up, tuanze bottom up tukipanda juu, si ndio? Kwoou nenda twambĩĩsye o vaa nthĩ ĩmwe nenyu, nũndũ nĩnĩsĩ mbatiĩte mashabiki, mũtamĩkwete kw'oko. Ve vandũ ĩthi, ndĩsonga na mbee. Mashabiki nyie nĩmũtambũĩte mũno. Mwene Anointing nyie nĩmũtambũĩte mũno. Ve kĩndũ nĩthĩaa ndambũĩte ta mashabiki, nũndũ mashabiki nomo matonya kũkĩlya na nomo matonya kũvalũkya. Kĩla ngwenda ũmwasure nĩ kana katika mbathi syakwa ila naandĩkĩte na ila ngwĩthĩa ngwina, nyie ve wathi wakwa ũmwe numĩte shambiki. Ve wathi wakwa ũmwe ngwĩthĩa numĩte shambiki, na sitaimba wimbo eti nifurahishe wachache nikiumiza mashabiki wangu. No. That will not happen. Hiyo ni kitu sitakubali mimi. Eti niimbe wimbo wangu nikiumiza mashabiki wangu ama nikiwatusi. Hiyo sitafanya. Second, mi sitaimba wimbo wa kutusi mtu. Nũndũ nyie ve mbandi ngwĩthĩa ndumĩte, nyie ve mbandi ninĩte, ve mbandi ninĩte o itwĩ. Na ve mbandi ngwesa kwĩsilya ta ngũthũkũma mbandinĩ. Kwoou nyie ve mũndũ ngethĩa ngũkongea, ngwina wathi nĩkongee mũndũ, kana nine wathi nĩkonge shambiki, kana nine wathi nĩkonge mwini mwenzangu. No. Hicho ni kitu mimi sitafanya. Kwoou mashambiki mwĩthĩe mwĩna mũĩkĩĩo na kĩla ngũmũetee kana nĩ kĩndũ kĩseo. Ndiũmũetee kĩndũ kĩthũku we, ai mbathi sya mbumano sijui nini, sijui nini, hapana. Nĩtwamũetee wathi, wesa ethĩa o naku ũilyĩ na family yaku no wĩthukĩĩsye. O nakwa nyie nĩ vaa nyũmba nĩilyĩ na family yakwa, wathi wakwa kwa no twĩkata, no tũwĩthukĩĩsye wathi ũtena numano. Kwoou mashambiki makwa, mũnifollow Facebook twasya nĩ Mwene Anointing, ũfollow na wĩ like. TikTok nĩ Mwene Anointing, ũfollow na wĩ like. YouTube nĩ Mwene Anointing, ũsubscribe, ũshare, ũcomment, na pia wĩ like. Mwĩthĩa mũthenya mũseo. Kwoou namwĩa mbandi ĩvo, Area 4 mbandi ya Mwene Anointing, no Mwene Anointing nĩwo. Area 4 nĩvo kwitũ nĩsyaĩtwe. Kethĩa mwĩna makũlyo no mũkwĩthĩa mwĩngũlya, nũndũ video ĩĩ tũmĩkĩa katika TikTok, no wĩngũlye ĩkũlyo vau. Still YouTube no ũkũlye ĩkũlyo vau, nĩngwĩthĩa ngũsũngĩa makũlyo monthe. Still Facebook, kethĩa wĩna ĩkũlyo no wĩngũlye, nĩngwĩthĩa ngũsũngĩa vau. Mwĩthĩa mũthenya mũseo, nĩmwendete sana. Area 4, Mwene Anointing.